Сираттағы тәбрикләү хатын тыңлау өсөн Вахит Сәгыйт улы Хәсәновты телевизор янына якынрак сакырабыз. Бөрьен районы Мәһәҙи авылында тыуып, шунда ғүмер иткән Вахит Сәгыйт улы Хәсәновты тыуган көне 55 яшьлек юбилей менән ихлас йөрәктән кайнар котлайбыз. Мәктәпте тамамлагас, Красноярскида әрме хезмәтен үтәп кайта. Шуннан Сибай педагогия училищеһында белем ала. Шунда Хайбулла кызы Зинира еңгәйебез менән танышалар, укып беткәс, өйләнешеп, Мәһәҙигә кайтып төпләнәләр. Икеһе мәктәптә эш башлай. Вахит олатаһы нигеҙенә әсәһенең өйөнең күршеһенә матур итеп йорт һалалар. Бер-бер артлы өс улдары Илһам, Юнир, Илфат дөньяга килә. Үҙе ата-әсәһенең бер бөртөк ҡәҙерле генә улы булып үҫһә лә, хәҙер ғаиләһе ҙур. Өс йәне, 2 йәнсәре бар. Вахит Сәгыйт улы 18 йыл мәктәптә уҡытты. Әлеге ваҡытта Башҡортостан дәүләт ҡурсаулығы хеҙмәткәре. Туған йәнле, тартымлы, алсаҡ күңелле кеше ул. Уны туған ауылында ғына түгел, күрше ауылдарҙа ла ихтирам итәләр. Киң ҡарашлы, күпте белер, йор һүҙле кеше Вахит Хәсәнов. Уны матур ғүмер байрамы менән ҡотлап, алдағы тормошонда ныҡлы һаулыҡ, күңел тыныслығы, ғаилә бәхете, балаларының һәм йән-йәнсәрҙәренең изгелектәрен, күңел йылыһын тойоп, Зинира еңгәй менән оҙон-оҙаҡ йәшәүҙәрен теләйбеҙ. Киләсәгең йыр кеүек матур, ҡояш кеүек яҡты булһын. Гел шулай яҡындарыңды, туғандарыңды, дуҫтарыңды ҡыуандырып йәшә. Туған көнөң байрам иткән мәлдә ниҙәр теләһәк тә аҙ һымаҡ. Беҙ теләйбеҙ һиңә яҡты көндәр, көлөп йәшәйерҙә яҙ һымаҡ. Күрмә берҙә бәлә-ғаза, һаулыҡ бәхет булһын йәнәшә. Хоҙай оҙон ғүмер насип итһен, рәхәтләнеп әйҙә, 100 йәшә. Иң изге теләктәр менән Өфө ҡалаһында йәшәгән туғандарың исеменән Әсәҙуллиндар ғаиләһе тәбрикләй. Хөрмәтле Вахит Сәгыйт улы, яҡындарығыҙ һеҙҙең өсөн йыр бүләк тә һайлаған. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Яурынлы бөркөттәргә ҡанат миңә, иңләр өсөн зәңгәр күкте буйҙан буйға. Яҙмыш ҡыналары шул бер көслө заттың, йән генә әле утта әле уйға. Ир егеттең яшен һынамайҙар, күрһәткән эшен һынмайҙар. Ак яурынлы бөркөттәргә ҡанат миңә, йондоҙ алып төшәрсен тыуған ергә. Илештәрен үт хистәре итә белеү, ят түгел олосын ирмен тигән иргә. Ир егеттең яшен һынамайҙар, күрһәткән эшен һынмайҙар. Тауылдарҙа улар сынығалар, ауырлыҡтан шартлап һынмайҙар. Яурынлы бөркөттәргә ҡанат миңә, ҡурсаларға ғәзиз халҡын тыуғандарым. Ауырһынын алып ҡараларға манып, яҙыр өсөн ниндәй ғәмәл ҡылғандарым. Ир егеттең яшен һынамайҙар, күрһәткән эшен һынмайҙар.